Jotono lamsogo tei kha kaham yapharo leryawi ang dati dati kok sawi ani samung kwbangma ukuluk kwlaijak. Hinkhe tabukni wng tongmani jora, social media o o kokrokno sayawi tong se maya, tabuk wng tongmani jora. Hinkhe o jora wngkha election ni jora. Hinkhe kaham khe jara social media o bai kwrwngwi tongnai, tabuk nogo nogo smartphone tongo, borok tabukni time o phung ai kheno excited, mane election ni khobor bahai choli choliya. Hinkhe boni bagwino tabukni jora social media eba khai video ni bisingtwino kok share khlai mankha hinkhe belaino kaham ani je uansukma o ta. Hinkhe norok bahai wngjak abo norokbo comment khe sadi. Tamni hinmale nogo nogo tabuk samung tang twtwi khobor naio tei mane khobor khnana muchungo. Hinkhe abono tini ang ani o YouTube ni bisingtwi ang sana muchungo eba khai ani feeling no share khlaina muchungo. Je wng tongmani jora tabuk belai kheno uanama singsa tei lachima singsa tei tam sanai, selengma haibo wngo ta Tiprasa wngwi chwng. Chwng Tiprasa wngwi chwng sak bai sak mane aswk khe chwng nasle laimani abo nukjagwi tongo. Chwng kisasa rang puisani bagwi, kisasa power ni bagwi, 5 years power ni bagwi chwng joto struggle no pogwi chwng phatsa khuk nangya hanang phinang kok rok mane chwng social media ni bisingtwino chwng khwnawi mankha sak bai sak. Hinkhe abono ang srai srai sana muchungo. Tini bubagra, ha bubagra ta. Bororok bono baksa baksa bororok ta, joto borok ya, baksa baksa bororok. Jara sinai nuknai, jara struggle khai phainai bororokno tabuk mane yak tisawi, khud yak tisawi mane struggle khaimaliya ni bagwino borok khud yak tisawi tabuk bubagrani mungwi nawi nawi politics thwnglai tonglaio. Hinkhe aboni bagwino ang mane khapijakya wng tongo. Bubagra, hani bubagra twtwi bini rang puisa tongo, bini mahal tongo, bini kwbangma tongo. Phiyaba bo bwsa kwrwi bini, bihik kwrwi bini. Tamni bagwi? Abo question number one. Tamni bagwi bo kajikna tongmani? Phiyaba abo logic, logic no jara borok abono rommanai, logic ni bisingtwino chwng mane romwi mankha je tamni bagwi bo kajikya wngwi tongkha. O Tiprasano hamjakma bagwi, Tiprasano phiyok da mano hwnwi chaitogwi tongjago hor sal, hor bai sal bo uansugwi tongo kuthuk kuthuk uansukmung ani bororokno ani Tiprasano bahai khe phiyok manai hwnwi bo chaitogwi tongjago. Hinkhe norok khe bahai khe nukya wngkhana. Norok aswk da hama bara, aswk da hama bara norok. Bahai khe hama, norok hai borok hama bara wngkhe chini ha bahai khe yoksama manai. Norok abo uansuk naidi, uansuk naidi ano, uansuk naidi norok. Jephru jephru bubagra final decision nana naikha hinkhe bono Tripura to Delhi ringhorjago. Abo Delhi bai se accord, agreement sign khailaio. Tripura ni je politics thwngnai bai ya. Hinkhe jara, jara o kok rokno bujinai, borok kaham khe bujinai. Tiprasa o jara politics thwngnai rok, jara government, jara Tipra ha o tongnai, borok naiya je Tiprasa unnoti wngthung hwnwi. Aswk da norokni mane giyan aswk da bara, mane aswk chikon, norok aswk kuthugo Wansuk naidi norok, kuthugo wansuk naidi. Jephru jephru bubagra final decision nana naiphru hwnkhe, norok chini accord no, chini agreement no norok borom se ririya hwnkhe ang Tripura o thangwi ani bororok bai ang onno wansukmung naharmung, mane naharnai hinwi ani wansukmung ta abo. Phiyaba kasuwi kasuwi Delhi o ringo bono rwnai rwnai hinwi. Hinkhe tabukni norokno sao, gonotontro wngko hinwi jomana hinwi tabuk kunu rajani wngko raj kwrwikha hinwi. Hinkhe boni bagwino bubagra tongjao. Abo haino tabuk gonotontroni jora, tabuk nwng o jorano ma nasingnai. Bubagra hai kha loknai tei kebo kwrwi ang ani mote hinkhe ang nugwi tongo. Hinkhe norok Tiprasa rok, Tiprasa kwbangma bubagra ni bagwi nasingwi tongo. Kintu koyekjon mane baksa baksa bororok saiman twtwi, si twtwi, phiyaba o swngcharni phemlokmung kwlaiwi mane power ni lub, seat ni lub tei rang bahai khe ajiwi mano hwnwi wansugwi o kubui lamano borok mane yakarwi phatsa yak tisai thango. Hinkhe aboni bagwino chwng tini, ang tini belai kheno mane ani o video ni bisingtwi ang koina muchungo chini sara Tripura hayung gwnang chini Tiprasa tongo tabuk. Jara Kokborok sanai rokno ang norokno mane as a o Tripura hao tongnai hani buma jotono koina muchungo, jotono mane request khaina muchungo. Chwng bubagrani no nasingwi tongkha, tei kisani bagwi chwng nasingnai. Nasingwi bubagrano khud sanai je ang Tiprasani bagwi ang chaitok kha, ang maliya, tabukle ang khlai manliya hwnwi jephru bo saphru, aphuru se chwng bahai khe khlai man, aphuru se chwng onno lama ma romnai. Haiya diba? Norok comment khe sadi. Ani mote hinkhe abo hai wngjago ta. Ani wansukmung, ani naharmung, ani nukmung ang abo hai nugo ta. Bubagra chaitogwi tongjao hor sal saboni bagwi? Tiprasa rokni bagwi ya da? He? Baksa baksa jara high level o tongnai bororok jephru bubagrani biruddo samung khlaikha hinkhe chini bwkha belai kheno baio. Swrapsani bagwi ta belai kheno bwkha baio. Abo hairok jodi khnakha hinkhe. Phiya ang sao, chini joto Tiprasa takhuk bukhuk songno norok swrapsani bagwi bwkha baidi, phiyaba aro hoiteno swrwngwi bachadi, swrwngwi bachawi strong khe bachadi, bubagra no chwng nasingwi tongnai hwnwi. Bubagra no karwi sabo Tiprasa ni bagwi srai srai khe kok sanai? Sabo bo tabuk Tripura o bo hai kwrwi kwrwi no chubanai, jara phatar ha o tongwi student rok, borok nogo kiphil phaimaya. Bono phone khaikhe, bono sakhe solution wngnai hwnwi borok kaham khe sai mano, student rok, youth rok, phatar ha o tongnai borok rok. Hinkhe aswk nugwi siwi se chini je baksa baksa high level o tongnai borok rok tomungno bubagrano jodi mane tamo hwn sanai Kokborok bai o kokno ang rutuk maya, jodi dhuka rwkhai ta norok ulo belai kheno swraimung ma chanai. Belai kheno swraimung ma chanai, norok tomungno bubagra bai politics thungkha hinkhe. Bubagra je bo politics thung tongmani tabuk chini Tiprasa rokno mwthangna bagwi se bo politics thung tongo. Hinkhe chwng aboni bagwi chwng nasing maya hai da? He? Chwng sak bai sak nasle laiwi chini bumung kotor wngna bagwi, seat ni bagwi tei ang famous wngna bagwi ang tomungno bubagra no joli khe abo bahai wngno, mane, khlainani swkang duibar, tinbar, charbar ma uansugo. Chini borok belai kheno thinking chikon. Baksa borok rok ta, joto borok ya. Joto borok ya. Jara bujinai, bo bujinai. Naidi baksa borok rok kwbangma nasing laijak bubagrano. Baksa intelligent, jara tamnai buddhijibi rok, jara high level o tongnai borok rok jotono naharjak, jotono nasing laijak bubagrano. Nasing ya hwnwi ta uansukdi. Hinkhe chwng hai simple borok, chwng hai sadharon borok, chwngno borok rok neta netri hino. Haiphano chwng sak sakno chikon hwnwi uansugo. A borok rok ha se nasingwi tongmano hwnkhe chwng hai borok tangwi nasingmaya wngnai. O 3, 4, 5 koti ni rang ni bagwi chwng srapsa kheno chini jat dopha no pogwi, kubui kok no pogwi chwng yakarwi chwng phatsa onno lama o rom tongkha hwnkhe abo belai kheno chini jat dopha ni bagwi belai kheno lasimung, lasima singsa, belai kheno selengma singsa. Hinkhe sak sakno selengna nangnai, chwng tongmungno o uansukmung chini sago tuk phaikha hinkhe, chini bwkhao tuk phaikha hinkhe. Hinkhe kok to kwbangmano sajaknai, phiyaba jara bujinai, mane jara uansuknai politics ni kok abo ya, je khoroksa tei khoroksano mesenwi kuchugo kanani. Nwng politician wngdi, politician borok kunu dino khoroksa tei khoroksano mesen glak. Je tam sanai ang tabuk sana bo ringliya. Mane politician borok kunu dino khoroksano hamya sawi bini personal matter no sawi bini joto wngko sawi sak sakno kuchuk kanani abo kunu din naiglak. Hinkhe same obo hai chini bubagrani thani chwng o wngko nugo, o sign nugo. Bubagra kunu dino khoroksa tei mane bini bagwi aswk kwbangma hamya, amswk khe hamya kok sawi, mane aswk khe sao. Tophono bo bini khuktwi kunu dino khwnaglak je amtwi phona hamya, amtwi phona amtwi hai irai hinwi. Hinkhe abono politician hwno. Norok khe politics walo. Asta mane tamchana o word no rutukna ringliya, o kok rutukna ringliya. Norok kwlai politics thungo norok, belai kheno sak sakno tola khiklaio. Hinkhe tei tam sasinai ang mamui songtwtwi se oro phai jeske phano bwkhani kok norok bai share khlaina hwnwi tini ang share khlaina muchungo. Hinkhe boni baino chwng bwkha kwrak khlai chwng tong tongjao, bubagra no nasing tongjao. Chikon mikon kok chwng ignore khaio. Kwbangma no mane nukhung kaisa chwng baksa kaham baksa hamya. Phiyaba a bini hamya bai chwng phatsa chini mothano naselenani, chini borokno naselenani abo kok ya. Hinkhe boni bagwino norok samajdar norok isara no bujinai. Ang tini paithakno, paithak kok sana muchungo. Naidi pura wall o no party ni mung tongo. Ani mote hinkhe party kunu dino sitra ya, mane nosto ya, mane hamya ya ta party baksa BJP hamya, CPM hamya hwno. For example ta, Tipra Motha hamya hwno, NCP hamya hwno, mane pura world ni ta. Phiyaba party hamya ya. Je aro tongnai koi ekjon borok munisu, a borok se hamya khlaio. Haya diba na? Hinkhe belai kheno uansuk thai kwlaio chwng, belai kheno sisana nango, belai kheno tomungno chwng jat dophano kubui kubuino hamjakma tongkha hinkhe, yok sama mana muchungkha hinkhe, chwng belai kheno uansuk thai kwlaio, belai kheno struggle khaina nango. Omo bo tamo struggle, kun struggle se khaio ko chwng? Belai kheno mane kothor porishrom khlaina nangnai chwng chini dophano yoksama manrwna hwnkhe. Tabuk chini Tipra Mothao sabo porishrom khlaiba, Bubagra simino ang je nukmani. Tei Bubagra tei je grass to level tongnai bororok tini tangya hwnkhe mairum sokpaio nogo. Tabuk watwi nobar phaikhe bini nok kwpla, nok kisik. Bini already nok kwpla, nok kisik, bini nokno thangmuk maya. Watwi phaikhe bo samungo thangmaliya hwnkhe ok buksa ma tongjao. Hinkhe sabo struggle khai Bubagra tei grass to level tongnai bororok. Hinkhe Bubagra aboni bagwino bo tabuk kolom twi khiklaio. A bororokno bahai khe yoksama, mane pura puri yoksama manrwna bagwino bo abono chaitogwi tongjao. Hinkhe je o chikon mikon kok ADC o, TTADC o chakri rwna hwnwi a kok samani rok je tabuk je mane statement rilaimani jara kwtal kwtal BJP o join khainai rok, chakri riya, ahai wngya, amtwi wngya hwnwi. Jephru jephru mane o kokno sanani swkang uansuk naidi. State government se rang puisa riya hwnkhe bahai khe TTADC chakri rwnai ba? Ha? Bahai khe TTADC chakri rwnai? Already se mane nai tongo je Tipra Mothano chwng rang rohorkha hwnkhe borok kuchuk kanai teibo kaham wngnai. Ha? Jodi Tipra Motha rang ni budget, je budget swnamwi chakri ni bagwi mwswk rwna hwnwi je a rang sopakhe jodi chakri rikha hwnkhe teibo unnoti wngnai Tipra Motha. Suja logic. A logic no uansuk naidi norok. Hinkhe boni bagwino rang rohoya borok. Hinkhe plus tei kaisa village committee election bo borok khlai riliya. Tipra Motha kuchuk kanai. Hinkhe aswk boda chini borok aswk boda bujiya wngkhana. Aboni bagwino kaham khe uansuk naidi. State government jodi TTADC no rang rohoya hwnkhe chakri bo ri manglak, development ni samung bo khlai manglak, je khlaina tongmani samung abo jotono pending, borok rang rohoyani bagwi. Abo suja kok hwnkhe boni bagwino, boni bagwino chwng thansa wngna nangnai, thansa khorang rwna nangnai. Chini o joto direct, mane chwng chini power mana bagwi chwng direct power sokphaikha hwnkhe chwng direct chakri bo ri mankha, direct je chwng khlaina muchungmani development chini Tiprasa rokni bagwi aphuru se chwng khlai mannai. Hinkhe boni bagwino bujidi, tei kha kiphildi, thansa o tongdi. Chini Bubagrani naharmung belai kheno kuthuk. Jara saimanya kho hwnkhe saimandi, belai kheno kuthuk. Tomungno chwng Bubagrano ni kokno chwng i jorao chwng jodi khnaya hwnkhe chwng chini jat dopha bebakno komor thangnai. Hinkhe aswkno kok, jora mankhe teisa ang sapaiano, jotono hambai, jotono hambai. Hambai jotono.